Rumah makan di siko punyo menu nan sabana bajibun, rasonyo kek pulang ka Batusangkar. Kama tu sanak, makanlah nyo. Halo sanak, kali ko Lapeh Buruak sadang barado di pondok, di rumah makan Tukar Raso, dengan menu khas-khas otentik Minang. Menu di siko lebih dari 50 menu. Jadi, kalian ndak usah bimbang nio makan pakai apo. Untuk rasonyo, ndak usah diragukan lai. Soalnyo, rumah makan ko khas Batusangkar. Yang wajib dicubo, kalau ka rumah makan Tukar Raso ko, ado cumi bunting. Kayaknyo di siko sih, satu-satunyo yang ado di Kota Padang. Bumbunyo marasap, rasonyo pedas gurih. Beuh, nikmat bana sanak. Iko serius sih, sabana lamak bana makan awak di siko. Rasonyo lamak, bumbunyo taraso, memang mamanjakan bidang-bidang lidah bana di siko. Dan yang penting, pilihan sambanyo sabana banyak model ko sanak, auto khilaf adeknyo. Indak hanyo di situ sajo, belo goreng dan cangkuak pun ado di siko sanak, ko serius bana, lengkap bana di siko. Lai pernah makan cangkuak sanak? Kalau alun, langsuang gas kamari sanak, sabana lamak. Rumah makan Tukar Raso buka jam 10 pagi sampai 8.30 malam. Kalau kalian libur ke Padang, wajib bisa kalian cobain dan rasakan kenikmatan masakan khas Batusangkar. Yang nio ka siko, untuk alamatnyo di Jalan Hos Cokroaminoto, nomor 16, Pondok, Kota Padang. Selamat mencoba!